Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali berjumpa dengan saya Imran Pasé. Ka meurumpok lom deungon lôn tuan melalui channel YouTube Imran Pasé. Lôn peugét vlog video saboh nibak seupôt uroe nyoe, lôn boh judul teuntang syiarkan Islam lewat channel YouTube ataupun lewat internet. Ceritakan tentang Islam, viralkan tentang Islam lewat internet. Nyoe jameun ka canggih, Teungku. Kon lé jameun masa guda kab beusoe. Jadi bék na pihak-pihak nyang jak kucilkan teungku-teungku, nyang jak kucilkan gurée-gurée karena geupeugét channel internet, karena geupeugét channel YouTube. Internet nyoe bermanfaat meubila tateuoh manfaatkan. Apabila internet nyoe hana takuasai, hana tamanfaatkan lé geutanyoe ureuëng Islam, sabe-sabe kafé nyang deuh bak internet nyan. Maka jih, dukungan lôn, lôn support keu gurée-gurée, teungku-teungku rangkang, teungku-teungku seumeubeuet, keu guru-guru madrasah Islam untuk neupeugét channel YouTube supaya geutanyoe beuramé bak YouTube nyoe. Bék yo neuh, bék yo neuh keu awaknyan. Ha. Bék sampai internet nyoe cuma dikuasai lé Abu Chik ureuëng gasien dua ngon Ria Fadilah. Buet watée uroe hujat ulama. Geutanyoe jeuet cit takuasai. Lôn sangat mendukung gurée-gurée di Aceh, teungku-teungku khusus jih nyang di Aceh geupeugét channel YouTube saboh-saboh sapo. Hana masalah. Taposting nyang bermanfaat, taposting nyang jeuet keu iéleumé keu adoe-adoe geutanyoe, keu rakan-rakan geutanyoe. Terutama sekali lôn dukong peunoh ukeue keu droeneuh gurée Teungku Bukhari ataupun Imam Al-Bukhari bak channel YouTube beliau. Na pihak-pihak antek Abu Chik bunoe, ka ijak ejek, ijak peugah mita péng bak YouTube, hanjeuet, hanjeuet peugét channel YouTube. Nyang jeuet soe cit? Awak kah nyang jeuet? Ha? Adik teungku-teungku bah geupeugét keudeh channel YouTube, hana masalah. Geusyiarkan teuntang Islam lewat channel YouTube. Neukalon kiban Ustaz Abdul Somad lewat YouTube. Sangat bermanfaat, Teungku. Neulanjut, Teungku. Hana masalah, nyang masalah awak-awak ulok nyan jeuet urusan lôn. Nyang penting ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh gurée-gurée lôn neusyiarkan teuntang Islam. Peureulée keu aneuëk lôn, keu adoe-adoe lôn peureulée. Ha, neulanjut laju. Gurée-gurée, ureuëng FPI, silakan buat channel YouTube. Satu orang satu channel YouTube, tidak masalah. Saya sangat mendukung. Lôn dukung mandum. Atas nama kepentingan-kepentingan agama, neusyiarkan tentang agama Islam, neuceritakan tentang masalah-masalah yang berkaitan dengan Islam, hana masalah, lôn dukung mandum. Bék yo neuh keu awaknyan, padit droe na, pat yo awaknyan. Ha, beuhe meupép-pép bak YouTube sagai. Lagée manok keumarom gadôh boh kana. Ha, Abu Chik ureuëng gasien, Ria Fadilah dan antek-antek jih na padit droe lam lampôh sawét Pahang Malaya inan. Ha, jadi mita masalah teuh uroe, mita paké keunoe u nanggroe, kon mita dukungan. Nyan barakan. Jadi sigoe teuk ulôn tegaskan melalui channel YouTube Imran Pasé nyoe. Lôn sangat mendukung jika gurée-gurée nyang na di Aceh, teungku-teungku nyang muda, neupeugét channel YouTube saboh keu sapo, neubeuet, neuseumeubeuet bak YouTube hana masalah. Ha, neupeugah sejarah-sejarah tentang Rasulullah bak YouTube hana masalah. Sangat bermanfaat. Lôn dukung peunoh keu ureuëng droeneuh, lôn support ureuëng droeneuh. Silakan neupeugét channel YouTube ju. Bék yo keu awak nyang ejek-ejek nyan, nyan ka jeuet urusan lôn. Ha, bah lôn nyang balah video-video bangai awaknyan hana masalah. Bék na balah lé ureuëng droeneuh gurée. Ha, kru seumangat. Gurée, gurée, gurée geutanyoe bandum. Teungku Bukhari ataupun Imam Al-Bukhari nyang sering seumeubeuet live bak Facebook, sangat bermanfaat. Ha, jadi tinggai tateugon, tanonton, di hinan iéleumé dum. Bék sampai internet nyoe cuma dikuasai lé awak Yahudi, cuma dikuasai lé Abu Chik sidroe. Pane nyoe lagée nyan. Ha, geutanyoe tacok momen nyoe cit. Geutanyoe tamanfaatkan cit internet nyoe untuk tujuan nyang jroh, untuk tujuan nyang gét. Lôn tuan nyoe saat na di Kota Lhokseumawe rakan. Terima kasih. Saleuem keu ureuëng droeneuh mandum nyang nonton channel YouTube nyoe. Mohon neusubscribe channel YouTube teungku-teungku, channel YouTube gurée-gurée, channel YouTube guru-guru sekolah agama. Tolong di-subscribe, tolong dibantu ya. Diberi dukungan ya. Share, neu-share link-link gurée-gurée mandum nyang geupeugah tentang Islam, yang mensyiarkan tentang Islam. Tolong dibantu di-subscribe, di-like, sertakan komennya. Lanjutkan, guru-guru, teungku-teungku di Aceh, silakan buat channel YouTube. Saya mendukung 100%. Jangan hiraukan apa kata mereka. Awak Yahudi sipeureulée ureuëng Islam bék menguasai sapeue, bék na canggih sapeue, bék peulop bola lé awaknyan, langgon tanyoe lé awaknyan. Gét meunan rakan beuh. Nyoe ka rhot ujeuen di Kota Lhokseumawe. Nyoe Masjid Islamic Center. Terima kasih nyang ka nonton. Untuk malam tameurumpok teuma. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.